Syalom, horas ma di hita damang dainang, dongan sahaporseaon di dia pe hita maringanan. Pajumpang muse di jam, jempek alai marimpola. Andorang so pinatolhas hata ni Debata, jumolo hita martangiang. Mauliate ma dipasahat rohanami Tuhan di asi roham na mandongani hami. Naeng tumangihon hatam hami ungkap roha dohot pingkirannami asa tangkas hatam hujalo hami marurat jala marparbue. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami asi roham sahat ma manudor hami. Amen. Di hita saluhutna damang dainang dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita na tarsurat di 2 Musa bindu 14 ayat 14 songon on ma didok disi. Jahowa do marporang humongkop hamu, asal hohom hamu, i do ianggo sahat. Di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, dung haluar bangso Israel sian tano Mesir, dung i disuru ma nasida marsaro mardonokkon Pi Hakirot, tondong ni Baal Jepon. Disi ma nasida marsaro manang berkemah. Alai di tingki berkemah nasida disi, dipatangkang Jahowa ma roha ni Raja Parao laho mangalele nasida. Alani dipapungu Raja Parao ma soldaduna, diboan ma 600 halak, 600 hureta, laho mamusa, laho mamunu bangso i. Alani dapot nasida do nasida. Diida bangso i do na ro Raja Parao dohot angka soldaduna mamboan hureta, mabiar nasida, mangangguhi ma nasida tu Jahowa. Jala didok nasida ma tu si Musa, didok songon on: Dibahen na so adong tanoman di Mesir huroha umbahen ditogihon ho hami laho mate di halongangan? Boasa tung songon i bahenonmu tu hami, tung togihononmu hami ruar sian tano Mesir? Inna nasida, marungutungut nasida, ndang hudok hami hian tu ho di Mesir songon on, pasombu ma hami di parhatoban halak Mesir, ai dengganan di parhatoban halak Mesir hami sian mate di halongonan. Dibahen biar nasida, mangangguhi nasida, ala nunga diboto nasida tangkas songon dia pangalaho ni Raja Parao. Alani di habiaran nasida, mangangguhi nasida, jala marungutungut nasida tu si Musa. Ai ingkon mate di halongonan ma hape inna roha nasida. Alai aha ma alus ni si Musa? Didok si Musa ma, unang mabiar hamu. Marsihot ma rohamuna, jala ida hamu hamuliaon ni Jahowa sibahenonna tu hamu sadari on. Ai halak Mesir angka na niidamuna sadari on, ndang be idaonmuna nasida ro di saleleng ni lelengna, inna si Musa. Alani Jahowa do marporang humongkop hamu, asal hohom hamu, ninna hata ni Tuhan. Alani ma di hita angka dongan sahaporseaon, di tingki marungutungut nasida tu si Musa, tahutan nasida, mabiar nasida, hera na so adong pangkirimon di tongatonga nasida. Ndang adong haporseaon na togu di tongatonga nasida, na Jahowa tongtong mandongani nasida. Alani do didok hata ni endenta angka amang inang di 503: Na loja ho donganki dibahen hasusahan i, rade di ho adian i, sai bereng dompak Jesus i, so ho ungutungutmi paso, so ho ungutungutmi paso, hohom ma ho paso saritami, inna buku endenta i. Umbuk ma endenta i tu turpuk on mandok asa unang marungutungut, alai pasahat tu Jahowa. Asa dipaso sarita, sarita nasida, ala Jahowa do marporang humongkop nasida. Toho do tutu, jala Jahowa do marporang humongkop nasida. Di na mamolus Laut Teberau nasida, disi do marragean angka soldadu manang na angka na marhureta, angka pasukan ni Raja Parao saluhutna marmatean. Alani do di hita saluhutna, angka amang inang hita saluhutna, di bagasan ngolunta on, ingkon ingotonta do bahwa Tuhanta i ndang hohom di tongatonga ni ngolunta. Molo ro pe hamaolon, molo ro pe hamaolon manahopi hita, molo situasi na mangolunta na mansai maol, ingot ma, Jahowa do marporang humongkop hita, asal hohom hita. Lapatanna, tapasahat tu Jahowa, unang mandele hita, unang songon jolma na so marpangkirimon hita songon halak sipelebegu, alai ingkon tapasahat tu Debata saluhutna, berserah diri kepada Tuhan. Jala unang putus asa. songon hata ni bangso i, hata putus asa. Alai ingot hita ma, sai adong do pangkirimon di tonga-tonga ni ngolunta on. Alani i angka amang inang hita saluhutna, pos ma rohanta di Debata, mangkirim ma hita di asi ni roha ni Debata. Ai Jahowa do marporang humongkop hita. Asal hohop hita. Adong do gunana hohop hita jala tapasahat tu Debata, daripada marungut-ungut hita jala gabe mandele hita, ndang adong lapatanna. Alai olo do Debata marnida saluhutna angka na taae di bagasan ngolunta on, jala Debata bertindak laho paluahon hita sian angka hamaolon i. Porsea ma hita disi, jala unang mandele hita, tapahop ma pangkirimonta tu Debata, ai Debata do marporang di saluhutna parsorionta, di saluhutna hamaolon na taadopi, asal hohop hita jala tapasahat tu Ibana di bagasan ngolunta on. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Tuhan di hataM na hutangihon hami. Marurat jala marparbue ma hataMi di bagasan ngolunami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami, asi rohaM sahat ma. Amen. Horas.